glywed hanes Canllawiau newydd I herio bwlio yn ysgolion Cymru. Wedi ymuno efo ni yn y studio y bore yma, mae Josh Williams ein gohebydd addysg. Bore da, Josh. Bore da! Fedrwch chi rannu ychydig bach o hanes Canllawiau newydd yma? Mae Canllawiau newydd wedi ei lansio gan Llywodraeth Cymru yn mis Tachwedd mwyn herio bwlio mewn ysgolion. Mae'r Canllawiau yn deud beth dylai ysgolion ei wneud. Diolch yn fawr, Josh. Yn ymuno â ni o'r Senedd mae Kirsty Williams, Gweinidog Addysg Llywodraeth Cymru. Bore da, Kirsty. Bore da. Pan fod Llywodraeth Cymru wedi ei lansio Canllawiau newydd? Rydyn ni wedi ymroi I sicrhau bod pob un o'n ddysgwyr yn teimlo'n ddiogel ac yn cael ei gofnogi'n iawn I wreiddi ei botensial yn llwyr. Rydyn ni'n benderfynol o fynd I afael a bwlio yn ei gyfanrwydd drwy deall a mynd at fraidd yr hyn sy'n achosi ymddygiad anerbyniol. Diolch yn fawr. Ond beth yn union ydy bwlio? Mae'n gohebydd Noah wedi mynd I weld beth ydy barn rhai o siopwyr Wrecsam. Helo, Noah. Bore da, rydw i'n dod ar erod yn sgwrsio gyda rhai o pobl Wrecsam. Beth yw bwlio yn eich barn chi? Cael eich galw'n enwau cas. Pobl yn deud straeon amdano chi. Cael eich taro. Cael negesion creulon. Cael pethau cas amdanoch chi ar-lein. Dydy popeth ddim yn fwlio fel pethau sy'n digwydd unwaith fel ffraeo gyda ffrind neu ffeit. Ond dydy pobl sydd ddim eisiau bod yn ffrindiau gyda chi ddim yn bwlio chwaith. Diolch yn fawr I chi, yn ôl i'r studio. Diddorol iawn. Diolch I bobl Wrecsam. Rydym ni rwan am fynd I ymuno â May sydd yn Ysgol Plas Coch yn Wrecsam. Bore da, rydw I yn Ysgol Plas Coch gyda phennaeth ysgol Mr Osian Jones a Dewi o'r Cyngor yr ysgol. Dewi, beth ddylai plentyn wneud yn yr ysgol os yn cael ei fwlio neu gweld rhywun arall yn cael ei fwlio? Os ydych chi'n cael eich fwlio, mae'n pwysig peidiwch â meddwl fod ein faint yw hyn. Os ydych chi'n cael eich fwlio, mae'n pwysig dweud wrth rhywun, oedolyn neu athro ac rhyw-weithiau siarad gyda ffrind I fynd hefo ti. Diolch, Dewi. Mr Jones, beth ydych chi'n mynd I wneud gyda fel ysgol? Annog I ddysgu bwlion I dweud wrthon ni, os nad ydyn ni'n gwybod fyswn ni ddim helpu. Da ni am cymryd popeth o ddysgu bwlion o ddiflu a stopio bwlio. Diolch, yn ôl i'r studio. Diolch May, Cyngor arbennig. Yn ôl rhywun â Josh ein gohebydd addysg. Josh, beth gall y plant sy'n ei chael hi'n anodd siarad â rhywun yn ôl yn yr ysgol neu gartref ei wneud? Cysylltu â meic. Llinell gymorth am ddim I blant a phobl ifanc ydy meic, fel ei bod yn gallu siarad â rhywun am ei pryderon bob dydd rhwng 8 o bore a chanol nos. Mae'r wybodaeth I gysylltu â meic ar y sgrin. Diolch yn fawr, Josh. Dyna ni wedi clywed am Canllawiau herio bwlio newydd Llywodraeth Cymru. Cofiwch, os ydych chi'n poeni am unrhyw beth, siaradwch â ffrind, oedolyn, athro neu gysylltwch â meic. Hwyl fawr I chi. Hwyl fawr.